Disuruh banyak sholat berjamaah, manusia masih tidak mau. Akan datang ibunya tsunami. Apa itu, ulama? Gempa bumi. Ini lebih parah lagi. Manusia sudah tidak bisa tidur di dalam rumah. Tèdung bâdâ è bâ-sabâ, èkakan rengngè'. Lah, kalabân asholat berjamaah nèka, Bu, dhâddhi jhâlânna abâ' bi' Pangèran èjâgâ. Segala macam bentuk kekuranganmu, Allah akan menjaga. Termasuk rezekimu, Allah yang jaga. Kaulâ bi' sampèyan akantha dâ' para kèyaè, ulama-ulama torè. Lakona ta' patè sara, kèng dzikir ka Allah ongghuwân, masemma' ka Allah ongghuwân, pola bâdâ kèyaè ta' toman tao ka Mekkah. Nah, di dalam sujud ada khasiat. Di samping kaulâ bi' sampèyan mendapat ampunan Allah, merendahkan diri di hadapan Allah, di samping merendahkan diri, èpaabit è bâkto aroko', "Subhana rabbiyal a'la." Apa khasiat daripada roko' dilamakan, èpasamporna? Èpajhâu dâri penyakit stroke. Ghânèka khasiatta. Dhâddhi, mon sè ampo kèng panyakètan stroke, jhâ' ampo bânnya' ta' abhâjângan sobbhu. Baru salè kennèng, saporana Pangèran, saporana. Èngghi manossa mon kèng bherri' sehat, kè adhu emma bhâi. Kadhâ' teppa' sakè' baru manossa nèka enga'. Bo mon ghi' sehat, wuh, orèng akadhi tapoka kabbhi. Baru bilâ reketeran, saporana tèyè ko'. Ca'na Pangèran abi', cong, èko. Ghi' sehat èkabbhiyaghi, dinah jhâ' kabbhiyaghi, kè dhâr-bhendhârân bhâi. Malè matè towa. Iyâ, kèng aberri' tao. Jhâ' dhika pegghel, masalah pegghel lo' apa-apa, malè buru abâng dhibi'. Jhâ' kèng aberri'a tao engko'. Dhâddhi, solat panèka nyambi pan-saponapan manfaat. Bilâ èkalako kalabân khosyo' ikhlas karana Allah, "La nas'aluka rizqa." Muhammad, jhâ' atanya masalah rejekkè, Muhammad. Engko' sè aberri'â. Poko' isyarat, Muhammad, mon sè atanè, iyâ atanè, sè adhâghâng, adhâghâng. Mon pas sampèyan mènta malolo, namong ta' ètemmo lakona, ca'na Pangèran, engko' lo' aberri' emmas 2 pèkol ka orèng sè abhâjâng. Betul? È sèttong bâkto bâdâ sala sèttongnga sahabat è Madinah panèka nangès malolo, ma'. Tiap marè abhâjâng nangès mènta rejekkè. "Allahumma rzuqna rizqan wasi'a." Sampè' èpèrèng sareng Sayyidina Umar panèka. Ma' sareng Sayyidina Umar panèka èghutèk orèng panèka. Èdhu la ghellâ' nangès sèttong mènta rejekkè, alako apa èdhu? Bhunten, Sayyidina. Ta' ko-lako. Bhunten, mènta rejekkè. Èngghi, iyâ bânnè kalèro kèng ta' patè bhendher. Molè, molè. Masjid bânnè kennengnga rejekkè. È masjid bânnè kennengnga dhunnya. Mon hèdhâ terro soghi, terro bânnya' rejekkè, adhâghâng. Baru entar mènta ka masjid, nangès ka Allah, "Ya Allah, palarissaghi dân kaulâ adhâghâng, dân kaulâ mokka' toko." Èsaradi. Mènta rejekkè namong ta' èsaradi, ca'na Pangèran. Kemma, Cong, saradhâ hèdhâ, Cong. Pola engko' toman mon ta' laghi emmas 2 pèkol. La pahoso bhâjângnga, tèngghu bâbâna sajâdâna, ta' rengngè' sè bâdâ. Saradi, Kè. Jhâ' toro' tèggul-tèggul, Kè. Mon sè ghi' ngodâ jhâ' les-males alako, bhânto rèng towana. Dhâggi' ngakan abi' ghândhu cobik. Rèng towa sara lako ngarè' ghu paèken-rèken. Jhuko' lo' nyaman bhâsa kabbhi. Tao apa jâ? Ajâ nyaman ana' ta' entos kadhi jârèya. Dhâddhi, omong ghi' sehat nèka rèng towa binè' rabâdhi. Jhâ' dhi ngarè', Bu, engko' sè ngarè'a. Makè akatho' tar ngarè', lè ghânjhârân jârèya. Ngarè', Cong, engko' ghi' balep-balep, Bu. Ajâ makè ghântheng, èlongnga ghemmet jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. La, kalabân asholat berjamaah nèka, Bu, dhâddhi jhâlânna abâ' bi' Pangèran èjâgâ. Segala macam bentuk kekuranganmu, Allah akan menjaga. Termasuk Termasuk rezekimu Allah yang jaga. Kaulâ bi' sampèyan akaca dâ' para kèyaè, ulama-ulama torè. Lakona ta' patè sara, kèng dzikir ka Allah ongghuwân, masemma' ka Allah ongghuwân, pola bâdâ kèyaè ta' toman tao ka Mekka. Mekka nèka èghâbây tanèyan sakadhâng, padahal ca'na orèng ta' alako. Ta' tao jhâ' mon è dâlem nèka bâdâ napa-napa, ghu onèng manossa panèka. Jhâ' matoro' pèssè soro adhâghâng orèng, ghu tao. Akad kirot. Bânnè mabudhu pèssè, Kè. Mon mabudhuwân pèssè makè makaè, ètapok colong ghu aghu jâgâ, jhâ'. Oh, mabudhu pèssè ini siapa, Kèyaè? Oh, ta' apa, ta' apa. Adâ' Pangèran sapanèka. Pa' la sala makè kèyaè mon mabudhuwân pèssè, padâ kèya, Kè. Èduk pakaruduk, jhâ' aghu, jhâ'. Makè tabung èssè olar jhuwa. Lar sabâ. Lah nèka lantaran kaulâ bi' sampèyan ajâgâ bhâjâng, sampè' bhumè panèka noro' adu'a malaèkat sè ajâgâ bhumè. Dhâbuna Rasulullah, "Man taraka sholata bil jamaah." Sapa-sapa orèng sè adhingghâlân bhâjâng solat berjamaah, tabghaduhullah, orèng jârèya bhâkal ollèya bhendhuna Allah. Wa tabghaduhul malaikah, bân bhâkal ollèya bhendhuna para malaèkaddhâ Allah. Wal ardu tal'anuhu, bhumè bhâkal alaknadhâ dâ' ka manossa, bilâ manossa la dhujân adhingghâlân solat berjamaah. Bhumè alaknat. Lah, bagaimana bumi melaknat manusia? Kadang-kadang hujan, air tidak meresap. Aèng panèka ta' èseddhot bi' bhumè. Arapa? Manossana bânnya' sè adhingghâlân solat berjamaah. Ghi' buruwân panèka è Sorbhâjâ. Jhâ' orèng adhaptar mèskèn, polana lo' èdhaptarraghi ngamok. Ta' kèng orèng ghendheng jârèya. Mon ghulâ la jhâ' èngghi dhaptar mèskèn, adhaptar soghi bhâi. Mantara nyarè sara. Adhaptar mèskèn pola lo' èdhaptar dhâddhi carok. Maghendheng ghâllu. Jhâ' rèng mèskèn entar adhaptar. Ya Allah. Tako' lebbi sampèyan apa nèka, Bu? Lantaran manossa nèka sakadhâng dhâri dhâbuna dhibi', mandhi ka abâ'na dhibi', jhâ' la mèskèn entar adhaptar. Mon orèng asolat, Bu, imanna tebbel ka Allah, ta' endâ' adhaptar mèskèn. La dinah engko' ta' adhaptara. Adhaptara ka Pangèran, bhâi. Adhu, arebbhu'ân adhaptar mèskèn. Bherrâs nèng 10 kilo. La dinah ra la ta' kèra kapatè. Jhâng ghulâ du arè lo' ngakan, lo' matè nèng sambi' mangkèn. Bânnè atapa, kèng lo' andi' sè èkakan alambâ'. Adhu, adhaptar mèskèn. Orèng bilâ solatta panèka kaulâ bi' sampèyan èlakonè kalabân istiqomah solat berjamaah, ècokobhin sareng Allah. Ghâna karettek atè èberri' bi' Pangèran, ma'. La nèka dhâbuna Allah nèka, "La nas'aluka rizqa." Jhâ' atanya bân Muhammad masalah rejekkè, engko' sè ajhâmina Muhammad. Ghi' buruwân nèka dân kaulâ katamoyan orèng Aceh. Ka compo' panèka atanya, "Ulama, di negeri saya ini termasuk ujian apa teguran apa bala?" Ada apa? Habis gitu banjir, sekarang gempa. Yang namanya tanah ini bolong semua. Mau bangun rumah sudah tidak bisa lagi, ulama. Tana panèka bhullong ancor ka dâlem, ma'. Sè abângona nèka ta' bisa. Dhibi' ghulâ èjâwâb, lo' tello' èberri'. Tiga-tiganya dikasih sama Allah. Ya, teguran dikasih, ujian dikasih, bâlâ èberri'. Kenapa, ulama? Itu masjid terdahulu yang membangun waliullah. Begitu masjid jadi megah, di sekitar masjid ini jarang manusia yang melaksanakan ibadah salat berjamaah. Cuman lantaran kadang-kadang manusia sibuk dengan harta. Jadi bintang film ke Jakarta begitu kaya dibawa pulang ke Aceh. Begitu di Aceh bangun tingkat tello' sampai petto'. Masjid ta' èken-rèken. Apa yang terjadi? Rumah yang tujuh tingkat, yang tiga tingkat dimakan oleh bapaknya tsunami. Ini bapaknya, belum ibunya. Ibu tsunami lain lagi. Sebentar lagi kalau ndak mau diperingati oleh ulama-ulama waliullah, disuruh banyak sholat berjamaah, manusia masih tidak mau, akan datang ibunya tsunami. Apa itu ulama? Gempa bumi. Ini lebih parah lagi. Manusia sudah tidak bisa tidur di dalam rumah. Tèdung bâdâ è bâ-sabâ, èkakan rengngè'. Abângona roma sudah tidak bisa lagi. Kehancuran yang semacam ini ulah daripada manusia itu sendiri. Dhâbuna Allah, "Walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jhâ' kèng-sakèngnga ahli dhisa rèya iman kabbhi ka Allah. Marèna iman, wa amilus shalihat, bhâjângnga èkalako kalabân sholat berjamaah, bi' Pangèran èbukka' barokana langngè' bân barokana bhumè. Langngè' abarokaè lèbât ojhân, orèng sè nanem èojhânè tombu jhâghungnga. Mangkèn tabhâlik, banjir, lo' bisa namen jhâghung. La coba ta' menjir-banjir, mon ta' mèra jhâghungnga. Arapa model macem kadhi apa nèka? Salana kaulâ bi' sampèyan bânnya' ghâllu ma'siyat, tèsiyat, ghu'siyat. Padâ kalako kabbhi. Èpaènga' ulama la tadâ' endâ' sakalè. Arèya dhâddhina kaulâ bi' sampèyan. Èngghi kaulâ bi' sampèyan mon abâ' nèka ghi' sehat. Amacemma kadhi' ponapa bisaos. Padahal dhâbuna Allah nèka jelas, "Wa ma kunna muhlikal qura wa ahluha zalimun." Engko' ta' kèra marosak è sèttong dhisa, ta' marosak è sèttong kottha, kajhâbhâ sèttong dhisa bân kottha jârèya kaomma la bânnya' zalim ka sèngko' manossa. Zalim nèka napa? Nyabâ' tong-sèttong bânnè kennengnga. Ompamana kèyaè dhâddhi pembangunan embong. Bânnè kennengnga, Kè. Tugassa kèyaè morok. Bâdâ bangonan embong noro', entara cabbhur. Arèya sè èkoca' zalim, rèya. Nyabâ' tong-sèttong bânnè kennengnga. Jhâ' la koca' sabâ' è soko. Iyâ bânnya' kana' bi' apa? Iyâ bi' caladdho. Tamanco' noro' kabbhi. Jhâ' la soko èsabâ'in koca'. Ajâ zalim nyamana. Orèng binè' bângal ka lakè, zalim. Lakèna, masya Allah, coromèng ngomè leddho bân arè. Sampè' sè lakè' ta' pernah bâdâ è roma, ajâ zalim kèya kana'. Dârina ngomèl ka sè lakè' sampè' mènta tellak. Engko' mon pagghun kadhi rèya tellak bhâi. Engko' apolong bâdâ bârâmpa taon, ghu bâdâ manfaatta sakalè. Padahal sè aghâbây ana' la 30. Sè dhep-keddhebbhâna apa ta' manfaat? Ngomel kadhi rèya, arèya tamaso' zalim, na'. Bhâkal bânnya' bâlâ. Salakè' sapanèka kèya, ghi' malarat bi' sè towa, begitu soghi, abinèya polè, abinèya polè. Zalim kèya, arapa? Tako' ta' adil. Sèttong bhâi sampè' kiamat, poko' ta' mengngè. Ajâ sampè' kiamat kennèng ngangghuy. Mon la mengngè, sapa jâgâ orèng mengngè? La nè-binè. Orèng binè' sampon ngè-mengngèyan jhuwa, ampo ta' negghu'ân pèssè. Mon rèng binè' tegghu'i pèssè, insyaallah ta' kèra mengngè, Kè. Anyabâ mon pèttong kalè bhâi. Poko' jhejjhellè pèssè jârèya. Rèng binè' sapa bhâi jârèya. Obâdhâ rèng binè' pèssè. Iyâ la coba dâggu' la berri' 100.000 bân arè, binèna sampèyan ta' sehat malolo jârèya. Kentong jâr-jâr ajâ, Kè. Allahu Akbar. Mandhâr negghu'a pèssè malolo sampèyan, Bu. Mandhâr kenceng ibadah. Yâ, mon kèng pèssèna tho ibadah ta' kenceng, yâ bhâi nampa. Lah, nèka sè partama, sholat lèma bâkto. Kalabâna sholat berjamaah. Lalu yang kedua, manusia akan diselamatkan dari siksa kubur. Bhâkal èsalamettaghina dâri fitnatul qabri wa katsratus shadaqah. Manusia akan diselamatkan dari siksa kubur ketika waktu hidupnya manusia itu banyak bersedekah. Entah itu sedekah jariyah atau sedekah tatawwu' yang lainnya. Lantaran bâdâ dhâbuna Rasulullah, "As-shadaqatu tasuddu baban sab'ina minas su'." Sodakona kaulâ bi' sampèyan, Bu, arèya dhâddhi totobhâ bhârâng jhubâ', 70 kajhubâ'ân bhâkal ètotobhâ sareng Ghustè Allah. Kèng lantaran kaulâ bi' sampèyan asodako, dhâddhi jhâlânna abâ' èpajhâu dhâri bâlâ'ân Ghustè Allah, bhâkal dhâtengnga rahmaddhâ Allah. Ma naqasa malun, ta' bhâkal korang harta kaulâ bi' sampèyan kalabân asabâb èsodakowaghi. Bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Manusia yang bersedekah, harta tidak akan kau kurangi oleh Allah. Bahkan sebaliknya, akan ditambah, ditambah, dan ditambah. Arèya orèng sè ghellem asoda. È sèttong bâkto, bâdâ orèng binè', Bu, adhâ'âr roti. Begitu karè saparo, bâdâ rèng ngemmès. "Bu', torèna jhâ' dhâ'âr kabbhi, bâgi kaulâ rotina." Ma' bi' embu' panèka èkala' dhâri lèsanna, "Adhu, ta' langkong nèka karè dhiddhi', ta' ponapa, Bu'." Èkakan bi' rèng ngemmès panèka. Ma' è sèttong bâkto nèka embu' nèka nyarè kaju ngemban ana'. È sambi ka alas ana' èemban nyarè kaju. Begitu natta'a kaju ta' bisa polana ngemban ana', ana' èsabâ', Bu'. Ana' èsabâ' entar nyarè kaju, embu' sè asodako roti ghellâ' panèka. Ma' bâdâ macan è tengnga alas panèka. Embu' la jhâu, ana' ètingghâllaghi. Ana' nèka èdhâ'âr macan èsambi, Bu'. Ana' nèka èsambi sareng macan panèka. Begitu èsambi jhâu, Pangèran ngotos ka malaèkat Jibril. "Jibril, ka'dinto, ya Allah. Wa' ana'na orèng sè nyarè kaju rowa èsambi macan, wa' èkakana bi' macan, aju salamettaghi Jibril, bi' engko' èidina bâ'na dhâddhi manossa." Èngghi, innama amruhu إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Dhâddhi manossa Malaèkat Jibril langsung macan nèka ètegghu', "Macan!" Bisa ngoca' macan, Ma'. Bâdâ apa? Hèdâ ma' ngakana ana' orèng sè nyarè kaju. Apa hèdâ ta' tao jâ' mon arèya embong ghellâ' asodako roti? Kèng tako' abâ'eng rèya èkennèng bâlâ'ân Allah. Enjâ' engko' lo' ngakana satèya bi' engko' èpakalowara ana'. Begitu ana' èpakalowar, sedikit pun tadâ' lokana. Èemban bi' Malaèkat Jibril ana' panèka. Èatorraghi ka embong sè nyarè kaju, "Nèka pottrana sampèyan ghellâ' èkakan macan." Nangès, "Adhu, bisa salamet." "Èngghi, sampèyan ghellâ' asodako roti. Èkakan adâpa' kalèsanna èbâghi ka rèng ngemmès, nèka sè nyalamettaghi ana'na sampèyan." Allahumma sholli ala Muhammad.